Ning kahapudon parigad, salamat kay Ginoo nga kanunay kang namati sa among mga pag-ampo. Kaya ang imong pulong nagaingon parigad nga ang pag-ampo sa taong matarong dako kini kahimuan, Lord. Yes, Lord. Salamat kay Ginoo, nakita nimo ang imong mga kanakan parigad nga ang ilang lawas gihilabtan sa mong kaaway nga mao si Satanas. Apan Ginoo ilang gidawat kanila, Lord, nga isip personal nga manluluwas. Hallelujah. Salamat kay Mahan sa gahom ug otoridad pinaagi sa balaang Espiritu Santo nga mubungkag sa tanang buhat sa among kaaway nga mao si Satanas. Ikaw Satan, demons, evil spirit nga nanghilabot sa mga lawas sa mong igsoon. Gihinginlan ko ikaw, pahawa niya ng lawasa kay wala kay katungod. Niya ng lawasa, binayran ka na sa hamili nga dugo ni Kristo Jesus ug nahimo na ka ng templo sa Dios. Satan, ang among lawas, templo sa Dios. Among guba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, busak Satanas. Pahawa ikaw espiritu sa balatian, ubo, sipon, hilana, takig, hutoy, hubak, rheuma, sinusitis, arthritis, diabetes, high blood, kidney infection, hyperacidity, pamaol, panuhot, sakit sa tiyan, labad sa ulo, migraine, sinda, mga katol-katol ng mga espiritu, hubag-hubag ng mga espiritu, mayuma, espiritus kamatayon, gimanduan ko kamong tanan. Sa ngalan ni Jesus, pahawa mo niya ng lawasa, dito ra mo sa Hades, in the mighty name of Jesus Christ. Ug ayon na pagbalik sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Salamat kay Mahal God. Thank you, Lord, nga katong nagtapion sa ilang mga kamot, sa ilang mga balatian, parigad, kompletong kaayuhan ang ilang nabatunan, Lord, sumala sa ilang pagtuo. Kaya nagingon ang imong pulong, parigad, nga pinaagi sa mga samad ug labud ni Kristo. Human nami giayo, parigad, ang amo lang pagabuhaton, igo rami mo to, Ginoo. Kaya nagingon ka sa imong pulong nga walay imposible diha kanimo, Ginoo. Ang tanan mahimo sa tao may pagtuo. Kung mutuo mi, Ginoo, makita namo ang himaya sa Dios, no? Salamat kayo, Amahan, nga kanunay kang matinud-anon sa imong mga pulong. Salamat nga kanunay kang nagtan-aw sa imong mga pulong, Lord, aron imong pagatumanon. Salamat kay parigad. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Dalaygon ka dito sa walay katapusan ang tanang dungog himaya kanimo lamang in Jesus name.